Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Be^gaa^mam jiu-baang. Naaiv se yiem Laauc Yaangh da'nyeic zaang 12 taux 17 yiemc. Laauc Yaangh da'nyeic zaang 12 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih oix zuqc fiev fienx bun Be^gaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, maaih zungh i maengh laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei wuic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh, maiv bungx guangc yie corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^batc, yiem meih mbuo mbu'ndongx dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaalakv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. Yiem meih naaic yaac maaih deix gan Ni^ko^laa wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc mbuo benx Be^gaa^mam jiu-baang nyei mienh nor, yaac za'gengh aqc haic bun mbuo. Be^gaa^mam jiu-baang buangh aqc nyei jauv maaih diuc jauv mv daaih hnangv Saa^me^naa jiu-baang buangh wuov nor. Se Lomaa hungh jaa hatc jienv ninh mbuo, oix ninh mbuo nyiemc, oix ninh mbuo sienx gorngv Lomaa zungx mv daaih benx ziouv. Se gorngv ninh mbuo maiv nyiemc nor, ninh mbuo ziouc zuqc mienh gorngv doqc yaac zuqc mienh zoux doqc hoic ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo maiv nyiemc Lomaa zungx zoux ziouv nor, ninh mbuo ziouc zuqc mienh gorngv ninh mbuo doix-dekc Lomaa hungh jaa. Be^gaa^mam jiu-baang zuqc mienh gorngv doqc ninh mbuo, hemx ninh mbuo, gorngv ninh mbuo za'gengh waaic haic, laih hlopv haic, maiv zic duqv yiem naaiv lungh ndiev. Taux nqa'haav laai se gorngv ninh mbuo maiv nyiemc Lomaa zungx zoux ziouv nor, ninh mbuo zungv zuqc daix daic aqv. Ging-Sou ganh gorngv mbuox mbuo, maiv gunv Ziouv Yesu nyei kuv bou, maiv gunv Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv bou, yiem Be^gaa^mam jiu-baang gu'nyuoz zuqc daix daic, mv baac Be^gaa^mam jiu-baang corc sienx wuonv Ziouv Yesu maiv tuix bouc. Dongh Be^gaa^mam jiu-baang buangh kouv haic aqc haic nyei ziangh hoc, mbuo sienx gorngv An^ti^batc benx yietc dauh Be^gaa^mam jiu-baang nyei bieiv, Ninh zuqc daix daic mv baac jiu-baang mienh corc sienx wuonv Ziouv Yesu maiv tuix bouc. Naaiv za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh zuotc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem naaiv lungh ndiev se maiv fih hnangv. Mbuo maaih deix se maiv zuqc buangh kouv, maiv zuqc buangh aqc, maiv zuqc buangh hungh jaa hoic mbuo, maiv zuqc buangh mienh muoz-doic hoic mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mv baac meih mbuo maaih ziex dorh yiem meih mbuo nyei deic-bung, yiem meih mbuo nyei saengv, yiem meih mbuo nyei mungv. Meih mbuo zuqc hungh jaa hoic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hungh jaa mborqv meih mbuo, zuqc hungh jaa baatc meih mbuo, maaih deix yaac zuqc hungh jaa zorqv meih mbuo wuonx jienv loh. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix zungv maiv zeiz hungh jaa, maaih deix zungv meih mbuo ganh nyei laangz zaangc mienh, maaih deix zungv benx meih mbuo ganh nyei cien-ceqv hoic meih mbuo, zoux doqc meih mbuo. Mbuo haiz An^ti^batc nyei sienx fim ziouc tengx mbuo jaa haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zanc-zanc duqv juangc jienv gorngv, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc kouv, buangh haaix nyungc aqc ndongc haaix yaac baac, mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv heuc mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, heuc mbuo lomh nzoih sienx Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz, maiv dungx tuix bouc. Ging-Sou yaac maiv gorngv mengh camv gorngv zoux haaix nyungc An^ti^batc zuqc daix daic. Mv baac yietc diuc mbuo ndongc haaix yaac sienx gorngv, An^ti^batc zuqc daix daic se weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh sienx wuonv Ziouv Yesu, ninh ziouc siev jienv ninh nyei maengc liouc ninh nyei nziaamv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Dongh Ging-Sou njaaux An^ti^batc yaac njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. An^ti^batc nyei buonc ninh za'gengh ei jienv Ging-Sou zoux ziangx mi'aqv. An^ti^batc yaac hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh oix zoux horpc Tin-Hungh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Weic zuqc ninh oix ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, ninh ziouc zuqc mienh gorngv doqc ninh, zuqc mienh hoic ninh. Ninh maiv laengz ei Lomaa hungh jaa nyei leiz zoux, se laaix haih dorngc Tin-Hungh. Mv baac An^ti^batc laengz daic weic Ziouv Yesu nyei zien leiz se gauh longx jiex, gauh zic zinh jiex. An^ti^batc sienx gorngv, se gorngv ninh yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc zoux horpc Lomaa hungh jaa nyei hnyouv, Lomaa hungh jaa ziouc bun ninh ziangh caamx baav yiem naaiv lungh ndiev, mv baac zoux dorngc Tin-Hungh nor, gauh maiv zic zinh aqv. Weic naaiv An^ti^batc ndongc haaix yaac oix ziangh weic Ziouv Yesu nyei zien leiz hnangv. An^ti^batc ndongc haaix yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Ninh maiv funx Lomaa zungx haih beiv duqv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Lomaa zungx daaih benx baamh mienh hnangv. Mbuo sienx gorngv weic naaiv norm dorngx aqv, Lomaa hungh jaa cingx daaih zorqv An^ti^batc daix daic, weic zuqc An^ti^batc sienx dingc Ziouv Yesu laengz bun ninh nyei waac. An^ti^batc laengz siev ninh nyei maengc weic Ziouv Yesu daic, weic zuqc ninh sienx Ziouv Yesu nyei waac gorngv, haaix dauh sienx Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz, siev ninh nyei maengc daic weic Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc oix bun hlo haic nyei zingh nyeic, se dongh ziangh maengc ningv nyei zingh nyeic. An^ti^batc nyei sienx fim, An^ti^batc siev ninh nyei maengc weic Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc jangx jienv An^ti^batc dorh ninh nyei maengc daaih zoux nyungc zeiv, dorh ninh nyei maengc daaih zuotc tengx mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh. Dongh mbuo haaix zanc zoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx gong, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, mbuo ziouc jangx jienv Ging-Sou gorngv taux An^ti^batc nyei maengc dorh daaih tengx mbuo zoux mbuo nyei qaqv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac haih sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung yaac maaih eix leiz longx nyei, yaac bieqc taux An^ti^batc nyei maengc nyei. Hnangv naaiv mbuo aengx muangx nzung tengx deix mbuo oc. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv, yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nzeic mbuo weic taaih ninh ganh hnangv, ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Ganh Ziouv Yesu ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh aengx. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you nzauh, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yienc yie mingh taux dorngx mingh. Njoux Ziouv siou kouv siou nyei weic yie mbuo, laengz siev buv nziaamv liouh cuotv zaux zuiz. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv diev kouv, ndongc haaix kouv Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangv hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maaih gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diex, weic zuqc maaih Singx Lingh orn yie hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangh nzengc. Diex mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Naaiv diuh nzung yaac gorngv taux mbuo ginv gan Ziouv Yesu gauh longx. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Yesu nyei waac yiem Ging-Sou wuov gorngv mbuox jiex mbuo nyei. Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu yaac weic mbuo lungh ndiev mienh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax siev ninh nyei maengc daic weic liuz mbuo aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih jaa-ndaangc gorngv ziangx ninh nyei waac an jienv Ging-Sou mbuox mbuo. Se gorngv haaix dauh za'gengh oix ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, haaix dauh za'gengh oix ziepc zuoqv nyei benx Ziouv Yesu nyei mienh, haaix dauh za'gengh oix ziepc zuoqv nyei gan Ziouv Yesu nor, ninh yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc za'gengh buangh ziex nyungc kouv haic. Se gorngv mbuo mangc dongh Ziouv Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax wuov norm fangx nor, mbuo buatc ziepc nzaangc jaax yaac hlo gau, ndaauv gau, hniev gau. Za'gengh bouh jiex daaih ndaam zungv ndaam maiv dongz. Mv baac oix zuqc dorh daaih kuangx jienv ninh nyei mba'dauh jutv jienv jaaiv tor jienv mingh hnangv. Se gorngv mbuo kungx-kungx hnamv taux naaiv norm dorngx hnangv, mbuo zungv hiuv duqv kouv haic aqv. M'daaih hnangv mbuo ndaam ga'naaiv, mbuo nyiex ga'naaiv nor, hniev haic nyei ga'naaiv nor, mbuo hnoi-hnoi ndaam jienv mingh. Mbuo njiec mungv fai faaux mbong fai yangh jauv-baengh fai yangh domh jauv jauv-dorn, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc hnangv naaic ndaam jienv mingh zoux mbuo nyei gong nor, za'gengh kouv haic. Mv baac se gorngv mbuo mingh zoux gong fai mingh haaix ndau zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo kungx kungx-buoz baeqc zaux mingh nor, se maiv kouv. Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu nuqv daaih bun mbuo buatc gorngv, se gorngv haaix dauh oix gan Ziouv Yesu, haaix dauh oix benx Ziouv Yesu nyei kuv bou, benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz nor, ninh ndongc haaix zungv oix zuqc diev kouv. Mbuo yietc zungv yaac bieqc hnyouv gorngv, gorngv taux ndaam ziepc nzaangc jaax se maiv zeiz za'gengh zorqv ndiangx hlo gau zoux ziepc nzaangc jaax daaih mbuo oix zuqc ndaam jienv mingh, tor jienv mingh. Mv baac eix leiz se gorngv taux mbuo oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Se gorngv mbuo za'gengh bun nzengc mbuo nyei maengc Ziouv Yesu, mbuo za'gengh zoux ninh nyei kuv bou, benx ninh nyei kuv naamh nyouz, mbuo oix gan jienv Ziouv Yesu mingh nor, mbuo zungv benx Saadaan nyei win-wangv mi'aqv. Saadaan ziouc oix lorz ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Saadaan ziouc oix lorz ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo. Hnamv jienv mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv mbuo diev maiv duqv, mbuo hnyouv namx, mbuo ziouc guangc Tin-Hungh. Naaiv se Saadaan nyei guv guaix za'eix zoux daaih hoic mbuo se dongh naaiv. Dongh Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv ninh mingh se dongh naaiv deix kouv naanc aqv. Se gorngv haaix dauh mienh sienx Yesu mv baac ei beih zaangc sienx, sienx nzuih hnangv nor, ninh zungv maiv zuqc mienh gorngv nyauv ninh, maiv zuqc mienh gorngv doqc, maiv zuqc mienh hoic ninh. Weic zuqc Saadaan buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac maiv sienx longx nor, se maiv haih hoic ninh nyei haaix nyungc jauv. Mv baac se gorngv haaix dauh za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, oix gan longx Ziouv Yesu nor, dongh wuov dauh aqv, ninh zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc. Saadaan yaac guai nyei, Saadaan maaih lingc nyei. Maiv gunv Saadaan maiv hiuv nzengc mbuo lungh ndiev mienh nyei hnyouv, yaac maiv hiuv nzengc mbuo lungh ndiev mienh nyei eix, mv baac Saadaan hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh oix haaix nyungc ga'naaiv, mbuo lungh ndiev mienh mueic jieqv haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo lungh ndiev mienh mau haaix norm dorngx ninh hiuv duqv nyei. Saadaan hiuv duqv haaix dauh diev maiv duqv kouv nor, ninh ziouc dorh kouv naanc nyei jauv dorh haic wuov dauh leih Tin-Hungh go. Saadaan hiuv duqv haaix dauh mauv nyaanh nor, ninh ziouc dorh nyaanh nyei jauv daaih nduov wuov dauh zunc jienv nyaanh mingh ziouc leih Tin-Hungh go. Saadaan hiuv duqv haaix dauh oix gorngv waac-huv nor, ninh ziouc dorh waac-huv nyei jauv daaih nduov mienh nzaeng jaax zoux dorngc Tin-Hungh. Saadaan hiuv duqv haaix dauh mueic jieqv m'sieqv dorn, oix hienx m'sieqv dorn nor, ninh ziouc dorh m'sieqv dorn daaih nduov wuov dauh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei, Saadaan hiuv duqv haaix dauh m'sieqv dorn mueic jieqv m'jangc dorn, oix hienx m'jangc dorn nor, ninh ziouc dorh m'jangc dorn daaih nduov wuov dauh m'sieqv dorn hienx dorngc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh cei diuv nor, ninh ziouc dorh diuv nyei jauv daaih nduov wuov dauh hopv diuv leih go Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh zuqc ndouv zinh nyei mienv gunv jienv ninh nor, Saadaan ziouc dorh ndouv zinh nyei jauv daaih nduov wuov dauh mingh ndouv zinh leih go Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh cei ndie-biouv nor, Saadaan ziouc dorh ndie-biouv daaih hoic wuov dauh leih go Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh longc waaic nyei ndie baqv ninh mbuo ganh nyei sin nor, Saadaan ziouc dorh naaiv nyungc ndie daaih nduov ninh mbuo, hoic ninh mbuo, baqv taux ninh mbuo ganh daic. Se gorngv haaix dauh hnyouv maiv zingx nor, Saadaan ziouc dorh ziex nyungc daaih nduov ninh zoux hnyouv maiv zingx nyei jauv dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx buonc Ziouv Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh oix gan Ziouv Yesu mingh, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv Yesu mingh se dongh naaiv aqv. Mbuo dauh dauh mienh mau nyei dorngx se maiv fih hnangv. Dongh a'jang mbuo gorngv jiex daaih naaiv, mbuo maaih ziex dauh maaih deix mau naaiv nyungc dorngx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv, oix zuqc tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, tov Ziouv Yesu bun qaqv mbuo za'gengh oix zuqc borngz jienv naaiv deix jaax mingh. Maiv gunv Bee^gaa^mam jiu-baang zoux dorngc nyei, mv baac dongh naaiv norm dorngx ninh mbuo za'gengh zoux duqv longx haic. Ziouv Yesu nyei kuv bou, Aan^ti^batc, zuqc daix daic, mv baac Bee^gaa^mam jiu-baang nyei hnyouv yaac maiv namx. Ninh mbuo corc nyiemc Ziouv Yesu nyei mbuox, ninh mbuo corc kaux wuonv Ziouv Yesu. Naaiv za'gengh jienv haic nyei yietc norm dorngx. Mbuo haaix norm jiu-baang maaih bieiv longx nyei, mbuo nyei jiu-baang bieiv fai mbuo nyei fin-saeng maiv gunv mbu'ziex dauh yaac baac, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei dorh jiu-baang nitv Tin-Hungh nor za'gengh longx haic. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun mbuo, bun mbuo duqv fin-saeng longx nyei daaih dorh mbuo nitv Tin-Hungh. Mv baac mbuo yaac oix zuqc zanc-zanc jangx jienv gorngv, mbuo nyei fin-saeng za'gengh longx haic, mbuo hnamv haic ninh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh. Mv baac mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei gorn-baengx, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu wuov. M'daaih hnangv Bee^gaa^mam jiu-baang nor, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv bieiv, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv fin-saeng longx haic. Mv baac ninh mbuo nyei fin-saeng zuqc daix daic nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh mbuo nzauh aqc haic bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv namx, ninh mbuo maiv guangc Tin-Hungh, corc sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv jangx jienv mbuo cingx daaih, mbuo nyei yietc dauh fin-saeng jiex seix mingh, aengx maaih ganh dauh daaih aengx borqv jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Se gorngv mbuo baamh gen nyei fin-saeng daic mingh, mbuo nyei jiu-baang yaac caux jienv daic nor, za'gengh maiv horpc, za'gengh maiv zeiz aqv. Mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng daic mingh, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu yietc liuz maiv daic. Hnangv naaiv mbuo nyei jiu-baang yaac maiv horpc zuqc daic, mv baac zoux jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh, zunh jienv kuv fienx mingh, zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, yaac maiv la'kuqv mbuo nyei fin-saeng nyei en zingh. Mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo, tengx mbuo haih hlo yiem Ziouv Yesu. Mv baac mbuo nyei sienx fim njiec nyei nzungh, mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, mv baac mbuo corc souv duqv wuonv nyei, weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei gorn-baengx se yiem Ziouv Yesu wuov. A'jangx wuov diuh nzung yaac gorngv, baamh gen nyei njien-youh se dangh baav hnangv, douc baav hnangv. Mbuo ginv mbuo yaac dingc hnyouv gan Ziouv Yesu mingh gauh longx. Weic zuqc mbuo yiem baamh gen haaix zanc yaac buangh kouv naanc nyei jauv hoic jienv mbuo, ngatv jienv mbuo mingh. Mv baac se gorngv mbuo ginv gan Ziouv Yesu nor, zuov mbuo nzuonx taux tin-dorngh nyei ziangh hoc mbuo za'gengh duqv hingh jiex, maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo aqv. Dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hnamv jienv maaih hnoi mbuo oix duqv yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc taux daauh, se dongh mbuo duqv taux tin-dorngh wuov. Be^gaa^mam zoux duqv camv nyungc longx haic, mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Maaih yietc nyungc yie oix gorngv meih mbuo se dongh naaiv. Se Be^gaa^mam jiu-baang nqoi nzuih bun Mbaa^laa^am caux Ni^ko^lau bieqc daaih njaaux jiu-baang. Laaix Be^gaa^mam jiu-baang nqoi nzuih bun Mbaa^laa^am caux Ni^ko^lau bieqc daaih njaaux jiu-baang, ninh mbuo njaaux nyei jauv ziouc nduov Be^gaa^mam jiu-baang nyei mienh yangh dorngc jauv, nduov ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih camv kang Ging-Sou gorngv taux Mbaa^laa^am zoux nyei sic. Yiem Loz-Ngaengc Waac nyei Saauv Mienh Sou, Ging-Sou yaac gorngv taux Mbaalakv mbuox ninh nyei jien dorh nyaanh camv nyei mingh cingv Mbaa^laa^am daaih tengx ninh zioux I^saa^laa^en Mienh. Mbaa^laa^am mueic jieqv haic Mbaalakv nyei nyaanh, mv baac Mbaa^laa^am gamh nziex maiv zoux jiex ndaangc dongh Tin-Hungh maiv bun ninh zoux nyei sic. Yiem Nzamc Leiz-Latc yaac maaih gorngv taux Mbaa^laa^am zoux nyei sic nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac 2 Bide 2 zaang yaac gorngv taux Mbaa^laa^am laaix mueic jieqv nyaanh ziouc zoux orqv nyei sic. Yiem Yu^ndaa yaac gorngv taux Mbaa^laa^am yaac fih hnangv nyei laaix mueic jieqv nyaanh nyei jauv, laaix mauv nyaanh nyei jauv ziouc zoux waaic zoux orqv nyei sic ziouc zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv aqv, mauv nyaanh nyei jauv za'gengh waaic nyei. Mauv nyaanh nyei jauv za'gengh haih nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mauv nyaanh nyei jauv za'gengh haih baeng mbuo taux dingc zuiz nyei dorngx. Yiem mbuo nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo yaac haiz mienh camv gau, laaix mauv nyaanh nyei jauv ziouc zoux waaic zoux orqv nyei sic. Mbuo hiuv duqv nyei, maaic ndie-biouv se dorngc hungh jaa nyei leiz, mv baac maaih ziex dorh mienh laaix mauv nyaanh daaih ziouc bingx jienv maaic ndie-biouv. Maaih ziex dorh mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo ganh nor benx longx nyei mienh, mv baac nqa'haav laaix mauv nyaanh daaih ninh mbuo kungx nyanc mienh nyei m'nqorngv, kungx pienx mienh hnangv. Maaih ziex dorh mienh laaix mauv nyaanh daaih ziouc mingh mauv ganh dauh mienh nyei maengc, mingh daix mienh, luv mienh nyei nyaanh. Mbuo yaac jangx taux nyei, mbuo m'jangc dorn nor maiv nangc buangh. Mv baac m'sieqv dorn nor maaih ziex dorh, maaih deix sieqv ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic gau, mv baac laaix mauv nyaanh daaih ziouc mingh longc butv zoih nyei ong-gox, ziouc caux jienv wuov dauh ong aengx jaa mauv nyaanh zoux waaic nyei jauv aqv. Mauv nyaanh nyei jauv waaic se dongh naaiv. Se gorngv haaix dauh mauv nyaanh nor, ninh ziouc la'kuqv Tin-Hungh dorh nyaanh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc mi'aqv. Se gorngv nyaanh mienv gunv jienv ninh nor, maiv gunv haaix nyungc ndongc haaix waaic yaac baac, da'faanh duqv nyaanh hnangv ninh ziouc zoux jienv mingh. Lungh ndiev mienh yaac maaih camv nyei. Se gorngv maaih nyaanh camv, butv zoih camv nor, maaih ziex dauh mienh ziouc yiem naaic jiez gorn zoux maux, yiem naaic jiez gorn mangc maiv faaux mueic ganh dauh, yiem naaic jiez gorn gorngv doqc ganh dauh, saac yaiv ganh dauh. Hnangv naaiv laaix mauv nyaanh ziouc zoux orqv zoux waaic nyei jauv, Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou kuinx mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux. Da'yietv nyungc Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei jauv se laaix mauv nyaanh. Da'nyeic nyungc Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei jauv se ninh nduov I^saa^laa^en Mienh mingh hienx ganh fingx Janx zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih jaax nyei ziangh hoc mbuo yaac buatc nyei, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ging-Sou donv mbuo heuc mbuo maiv dungx hienx auv, maiv dungx hienx nqox. Ging-Sou donv mbuo heuc mbuo maiv dungx nziaauc sieqv, maiv dungx nziaauc dorn. Se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac donv mbuo, mbuo hienx jienv auv mingh, hienx jienv nqox mingh, mbuo nziaauc jienv sieqv mingh, nziaauc jienv dorn mingh nor, mbuo ziouc zuotc Mbaa^laa^am nyei nyungc zeiv aqv. Se gorngv mbuo zuotc Mbaa^laa^am nyei nyungc zeiv, maaih hnoi mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Mbuo ih jaax lungh ndiev za'gengh ziex nyungc waaic jienv mingh, nyauv jienv mingh, laih hlopv jienv mingh. Mbuo nyei lungh ndiev ih zanc maaih ziex dorh mienh, ninh mbuo yaac laaix mauv nyaanh daaih. Ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh nyei buonv-sin mingh maaic longc nyaanh maaih camv gau. Naaiv se dongh wuov Ging-Sou doix-dekc nyei jauv, zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv benx yietc nyungc Saadaan nduov mienh zoux nyei jauv, Saadaan gunv jienv mienh zoux nyei jauv. Saadaan hiuv duqv nyei, se gorngv ninh haih gunv jienv mienh zoux naaiv deix waaic, zoux naaiv deix laih hlopv nyei jauv, se gorngv wuov dauh mienh maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc nor, nqa'haav wuov dauh mienh ziouc oix zuqc caux jienv Saadaan ndortv da'nyuoqc. Naaiv se Saadaan a'hneiv haic nyei jauv. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv Saadaan nyei hnyouv, Saadaan nyei eix za'gengh doix Ging-Sou gorngv nyei waac. Saadaan se benx gorngv-baeqc nyei mienh. Saadaan se hnyouv waaic hnyouv orqv nyei mienh. Saadaan se oix daix mienh, oix mietc mienh hnangv. Jiex mingh da'faam nyungc, Mbaa^laa^am zoux nyei sic se nduov mienh nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv maaih ziex nzunc yaac caux jienv sipv mienv nyei jauv mingh. Caux jienv sipv mienv nyei jauv mingh maaih ziex nzunc yaac bieqc taux hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Laaix naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo, heuc mbuo maiv dungx nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo simv jienv maiv nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv nor, maaih deix hopv diuv nyei jauv caux maiv cing-nzengc nyei jauv ziouc maiv nyauv zuqc mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv deix ziex nyungc jauv yaac njaaux taux mbuo, heuc mbuo yaac oix zuqc faix fim. Mbuo yaac oix zuqc laanh kuinx laanh, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv daaih gunv mbuo. Se laaix yietv maaih mauv nyaanh nyei hnyouv gunv jienv mbuo nor, mbuo jiez gorn leih Tin-Hungh nor, mbuo ziouc jiez gorn zoux jienv waaic nyei jauv mingh, zoux jienv orqv nyei sic mingh aqv. Ging-Sou yaac gorngv Be^gaa^mam jiu-baang maaih deix gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz, aengx maaih deix yaac gan Ni^ko^lau njaaux nyei leiz. Mbuo yiem jiu-baang nyei mienh maaih deix oix ei Ging-Sou zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maaih deix nor, laaix ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ziouc la'guaih mingh lorz jaav nyei jauv gan yaac maaih. Naaiv nor mbuo buatc maaih i nyungc. Maaih nyungc se jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei fin-saeng, fai mbuo nyei ziex dauh jiu-baang mienh gox, ziex dauh jiu-baang bieiv maiv goux longx, maiv mbungh jienv jaav nyei jauv, bun jaav nyei mienh bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang yangh dorngc jauv, sienx dorngc jaav nyei leiz. Hnangv naaiv oix bun mbuo yietc zungv juangc dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh longx. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv longx nyei mienh, mbuo maiv dungx la'guaih bun ninh mbuo bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang. Nza'heix ninh mbuo dorh jaav nyei leiz bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang ziouc zoux bun mbuo nyei jiu-baang waaic aqv. Maiv gunv yiem go daaih nyei fin-saeng fai yiem fatv daaih nyei fin-saeng, mbuo maiv hiuv duqv muonc, maiv hiuv duqv longx nzengc. Mv baac aengx zoqc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo se njaaux Ziouv Yesu nyei zien leiz hnangv, mbuo cingx daaih haih nqoi nzuih ninh mbuo bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang doic. Se gorngv mbuo maiv mbungh longx, haaix dauh daaih yaac baac, mbuo la'guaih bun ninh mbuo bieqc mbuo nyei jiu-baang daaih zunh doz nor, mbuo se hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, benx hngongx nyei juv, zuov jienv gaengh ndaangc, mv baac janx-zaqc bieqc mbuo nyei biauv, mbuo yaac liemh maiv hiuv duqv njungx. Aengx maaih da'nyeic nyungc nor, mbuo nyei jiu-baang mienh ndongc haaix maaih deix yaac ninh mbuo daaih maiv oix longc hnyouv zaangh zien leiz. Se gorngv zien Ging-Sou nyei leiz nor, ninh mbuo maiv muangx. Mv baac se gorngv mienh daaih zunh jaav nyei leiz nor, ninh mbuo a'hneiv gauh mingh muangx aqv. Ninh mbuo muangx liuz ziouc zuqc jaav nyei leiz nduov zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc ei jienv zoux ziouc dorngc Tin-Hungh. Dongh a'hneiv zipv jaav nyei leiz wuov deix mienh, ninh mbuo se hnangv yietc dauh mienh duqv ziex hnoi maiv duqv hnaangx nyanc, cei gau hnaangx, da'faanh buatc hnaangx hnangv ziouc muangx jienv domh nzuih doz njiec jaang, naqv njiec ga'sie ziouc benx laengc nyei ga'naaiv daaih hoic ninh mbuo wuov nor. Dongh naaiv nyungc mienh nor, maiv zeiz dorh jiu-baang nyei mienh dorngc aqv, se ninh mbuo ganh mingh lorz jaav nyei jauv daaih hoic ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Yaac tov mbuo lomh nzoih jangx jienv Be^gaa^mam jiu-baang zoux longx nyei jauv, mbuo lomh nzoih zuotc jienv zoux. Mv baac dongh ninh mbuo zoux dorngc zoux waaic nyei jauv mbuo maiv dungx zuotc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.